Bóithre Bána le Eoghan Ó Tuairisc. Is fada uaim na bóithre fada bán faoin rain. Siar haar chuim na mámóire go leisciúil ledránach stré. In uignas cuin mo chuine, cloisiam néas go géir garibh amó I gcionas na riasca ag búrah bringlódí na maribh. Asal dubh go smaointeach ag cóireamh gach coscéim dá lí, chalín ard le cosa riana ag tarraingt isce I mo cédín. Shráidbhaile na cholle an deatach ina línte ré, fosca úr haar frama doris, is cuacht dí immertha lé. Siar a rís an bóthar, órá lea I mar a géag, meisce bhilis an tránóna, is an saoil faoi gríocht ag dán an éin. Och is fada uaim na bóithre tá bán faoin rain, is ó leo na catharach muire, éilíonn mo chuoine leo stré.